Ntawm no kuv yuav los hais ib qho lus pov thawj me me pub rau peb cov ntseeg txhua leej txhua tus yom. Nej yeej hais kawg li lawm thiab tab sis cia kuv hais kuv zaj lus pov thawj tim khawv qhia hais tias Vajtswv yeej hlub peb txhua leej txhua tus thiab nws yeej nyob rawv ntawm peb ib sab, tsuas yog nws yog ntsuj plig peb tsis pom xwb. Rau 78 lub xyoo dhau los lawm, hnub ntawd yog ib hnub Sunday, mus pem hawm Vajtswv tag peb rov qab los tsev ces peb kuj los noj hmo tag. Ces kuv nyob tom kuv hoob txaj tab sis kuv ib tug niam laus thiab nws cov me nyuam lawv tab tom kawm vaj lug kub nyob rau hauv kitchen rau peb lub rooj noj mov. Ces thaum lawv tab tom los zaum zom zaws tab tom nthuav vaj lug kub coj los nyeem qhia nws cov me nyuam, nws cov me nyuam lub sij hawm ntawd tej zaum 7-8 xyoo rau 10 xyoo ntawd xwb, los qhia vaj lug kub rau cov me nyuam es kom lawv paub txog vaj lug kub thiab paub txog Vajtswv. Peb nyuam qhuav pib nyeem vaj lug kub xwb ua cas peb tus aub ntawd mas nws hu ua Lucky, nws yog cov uas Maltese nws mix na, ces nws yog cov plaub ntev ntev thiab yog cov aub uas dawb dawb tab sis nws mix ces nws cov plaub ntsis daj. Nws hnyav kawg los tsuas muaj 10 phaus tej ntawd rau 11 phaus xwb. Yog li ntawd thaum lawv tab tom nyeem Vajtswv txoj lus xwb ua cas tus aub ntawd nws cia li tom, tom heev li heev thiab cuag li uas nws pom dab nyob rau hauv peb lub tsev. Ces kuj ua rau lawv cov niam tub ntawd kuj kawm Vajtswv txoj lus tsis tau vim tus aub ua li ntawd. Tus aub ntawd mas tom khiav los rau tom uas nws ob tug npuaim lub hoob txaj pw, tom los rau tod tab sis mas yeej mus tsis txog tom nkawd lub txaj li thiab. Nws los txog ntawm hallway mas tom pom tw nthoob rov qab los rau nram taw ntaiv na, nyob nram taw ntaiv no ces taub hau xauj xwb mas pom tw nthoob xwb. Mas kuj ua rau peb sawv daws kuj ntshai tas thiab kuj xav tias peb nyob ntev no twb tsis muaj dab tsi na ua cas tus aub no yuav mus tom cuag li uas nws pom dab nyob rau hauv peb tsev yom. Peb txhua tus yeej paub lawm hais tias yog ib tug aub nws pom dab mas nws yeej txawv dua li uas yog nws pom tsiaj na. Yog nws pom tej tsiaj tej nas noog, pom rabbit los pom miv tej ntawd li yam xwb mas nws tom mas nws yeej khiav mus caum lawm xwb os. Tab sis yog aub pom dab no mas aub yeej muab yus thawb ua ntej es yus thaiv aub xwb os. Ib qho es kuv tsis ntseeg hais tias aub yuav thaiv tau yus, yuav thaiv dab tau yus no mas. Thaum aub pom dab es aub muab yus thawb ua ntej xwb na, es aub nyob tom yus qab qab thiab nyob yus ob ceg xwb. Es kuv yeej tsis ntseeg hais tias yog muab aub los thaiv dab aub yeej thaiv tsis tau ib zaug. Txawm yog aub muab aub tua es coj los thaiv los yeej thaiv tsis tau li os, rau qhov hais tias kuv twb pom kiag ntawm kuv qhov muag no ob peb zaug lawm hais tias aub pom dab mas aub muab yus thawb ua ntej xwb kom yus tiv thaiv aub xwb, aub tsis yog tiv thaiv yus. Yog li ntawd, tus viv ncaus thiab nws cov me nyuam yeej mus saib tom ob tug tub ntawd lub hoob txaj ob peb lwm tsis pom dab tsi li. Tab sis tus aub ntawd nws yeej tseem tom nws li qub. Cov me nyuam thiab tus niam laus nkawd lawv rov qab los nyeem Vaj Lug Kub nyob rau hauv kitchen tab sis tus aub yeej tseem ua aub li qub xwb ntag. Ces nkawd hoob txaj kuj nyob puab kuv hoob thiab ces tsuas kem pob ntsa xwb ces kuv thiaj tawm plaws mus kuv thiaj hais tias, Lucky, koj pom dab tsi? Puas yog koj pom Tswv Yexus xwb es koj thiaj ua cuag li ko? Los wb mus saib seb yog dab tsi no ces kuv nkag plaws ua ntej rau tom ob tug npawg lub hoob lawm. Ces tus aub lawv liag kuv qab los, ces tus aub dhia plaws rau lub txaj thib ib. Tus aub mus ncig kiag ib lwm tsis pom dab tsi, ces tus aub dhia plaws mus rau lub txaj thib ob ces aub mus ncig kiag ces nkawd lub txaj ntawd mas nkawd pw pw ntev lawm ces muaj ib qho niag nws qawj los yog ib qho qis rau hauv lawm na ces muaj ib qho siab ces nkawd muaj ib rab riam ntev li ib dos es hau ntse ntse ntawd coj mus tso rau saum nkawd lub txaj rau qhov me nyuam yaus ces lawv pheej nqa riam mus txiav ub txiav no ces nkawd coj mus tso rau saud. Ces tus ko riam mas nws tig rau nram qhov qis qhov qawj lawm, ho tus hau riam qhov ntse ntse no ces nws nyob qhov siab siab saum no no ces yog hais tias me nyuam yaus no mas lawv mus pw mas lawv tsis zoo cov laus maj mam mus qhau ces pw na, lawv tuaj puag tom no dhia mus pw puag saum txaj xwb thiab lawv nyiam nyiam dhia txaj ces yog hais tias nkawd mus pw es nkawd cia dhia tom no mus xwb ces kuv ntseeg hais tias rab riam no yeej yuav tsum chob nkawd ob tug ntawd ib tug xwb na. Ces tus aub mus khaws nkaus tau rab riam ces tus aub khiav kiag los ces kuv pom kiag rab riam ces kuv hais tias, Ub, Lucky, rab riam los sav, muab rab riam rau kuv no ces tus aub tso plhuav rab riam rau kuv ces tam sim ntawd peb tus aub ntawd yeej tsis tom yeej tsis ua li cas li lawm, xav kom nws tom nws ua li qub los yeej tsis ua, nws rov qab los nyob nov maum li qub lawm xwb na. Yog li no qhov no kuv ntseeg lawm hais tias yog ib qho uas nim yog Vajtswv tsis qhia thiab tsis ua rau tus aub kom nws los muab rab riam ntawd ces ib pliag ob tug me nyuam los mus pw ces yeej tsum chob nkawd xwb xwb li. Es kuv zoo siab thiab ua Vajtswv tsaug, Vajtswv tseem pub lub sij hawm rau kuv los hais qhov lus pov thawj no rau peb cov ntseeg txhua tus tau mloog. Thov Vajtswv foom koob hmoov rau txhua tus uas tau mloog qhov lus pov thawj ntawm no, ua Vajtswv tsaug.